Decoration to bhal banaise de. Decoration bhal banaise etu khan ase. Aji khatam kuri ase. Etu khan toh sub committee ase. Decoration committee. Ihsa la, hiba thapche, ade din dinge, kyo anushla, Tsingrangba chahnü, lonaba, zidase, atroba ziyo, thapche la zenü lichoro ihsa, azengtacho ki dangkhidangnangnung, Mister Monica, Youth Pastor, Sangtam Baptist Lithro, Dinsang, dikehrü kukyang bikya yobijare. Azengtacho khüdu dinü kire. O Abüdongba, shanga pümlanü ihrü alicha thsaroko. Azongti mükalaide mahkhang limih müthuyede. Nü müchangkaba Tsingrang licho, ko lede nü Tsingrang linung. Ini sa apüm nünü dangkhidangnangre. Amüinü chiniba, ninü liba uwa Tsingrang, bekhyah nyümong, atsa shulüm, khang tümütozah anengse ko achi amüla chire. Ihrü shutsanü tu kuchinung mükohchonü, nü chah tunü sure, tase, lanü kuba, lanü ba, arüh kuba ching, dangkhidangnangre ta waria apüm, lede nü lümchoro ihsa. Amen. Ihsa nengba nguchi dikeh. Khi khüdu thsanung, khi shiki, tsi khüdu roreba tharo. Nü akang tsü Tsingrangba yanglih, Tsingrangba ko abi yo amüsaba tsü apu, nü akang tsü abi khyang jang. Khangla, hiri apüm tsü nü khyang, nü khyang tijinung eba Bible la tsü thraba li. Hütsüeko, sürünü, Tsingrangba yanglih, mati shitla yochore sü. Abi amüsaba sürünü kuyang chirünü, arüh akang lala. Amüwanung nü jingla linung e nü konü, yo kika hinde chomchire, aichirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Golden Jubilee khyücho yo si, te tsarü mülangke 1992 la khyücho zi nü zila tsarü mülangke. Ta ihnü langkeba Jubilee Golden khyürocho la langke nung tsü ihsa youth ministry yo. Hila ihnü nung tsü langke le, hi ihsa yangla, khüza de yangla liya de. Hita de awa se kung tiki ya ching sa yang. Ihsa la nü raro kuti nü ro nü Golden Jubilee yangla khyüde. Balloon mi nü, balloon, helium balloon ihsa ninü mungziba sü. Arüh hiro ta ninü zi nü, yangla khüza de sa jo, nyeka charo ninü mungziba, nyeka se nü, thinü, mungtsa langke le. Hütsü yo ihnü, bekhyah, kang mükeba münga hi ka, Golden, BYU Golden, ihnü langkeba za he, khangka ate ta shinge yo la. Ita kita nü, ihnü, akünyang yucha lake nü, tsüchi yo, mine sa te ta, hütsüba yo, nyi ka la yo la, mine ta yo nyere. Ate yo tsiba yo suro, hütsüla, yangla komya ko, balloon tsicho thinü, pamba, hütsü suro ate, ihsa yang suro ya, thinkhang la nung malichicho ngure. Lapcho la zike ko ihsa lithro sa, lapcho la ihsa infrastructure sa nye sa, lapcho zike ko, anala zike cho nü sa, ihnü thingcheba le ta ngure. Lapcho zike ba ihsa khüta cho mala ihsa dikeh ro di, lang nü papa malita dikeh ro ba la. Apüm nü ihsa masi cho nü. Palu dikehba chidam la masi cho nü dikehba. Hütsü chala ke di sa majority thsanye, Tsingrangba tsap nü, langrüti, arüh langnü cholai, arüh yocho nyi nü, ihsa Tsingrangba yocho nyi nü, dikeh rochoba, kunü ihsa yang, amülichi amüla angko kunü, hütsü khudiba künyang cho yo zi nü zi chomchire. Hiba ministry la kumi nü dikehche, 2012 to 13. La ihsa langrü aliba la, itsü president thsanü, itsü vice president thsanü, dikeh rocho, ko ihrü bekhyah la, la ita de, pastor, rami youth, ihsa pastor ba, thamtsi ba de sa, ihrü bekhyah la, youth pastor mi maliche, zi jo moro ya sa, tsü nyi ka la, ka la, ita cho nü dikeh de rocho, tsü ihnü nung tsü langkeba tsü, ate, iba tsikha sa su, abi kula tsü, treasurer achangka thsanü, Hütsü ahi asi mülitaba bekhyah la, ihnü ipu yucho cho, hütsü Tsingrangba amüsa kula ya becho, ihnü arahkheh becho re, ihnü ipu cho re, ihnü langkeh cho ihnü ta, ata thsanü ihnü community, ihsa yangrü thsanye khaba yangla nü sü, ro, nührü apüm de, vila nü tsü chi thsade nü yonye. Ipu nü ihnü ta, choba lile. Nguchi, ko hütsüba yo, ihsa nyümkeh choba ihnü mülita thsade ihnü ta yocho, I nengdang la, i khyang throba tsü, ila künyangse kire. Tunüo ihnü longdire, ihnü yusi ihnü longdire, Tsingrangba-nü i khyang amüwa lango chakehchonü i khyang hi nyümkeh chüroba. Ko ihnü hila phamüling tsü mükire, ihnü künyangnü kire, ko ihnü longdire hi thsacho lanü i khyang amüwa chüro mah, ko ihnü hütsü choche, tsü i ade yochoro tsü shiplong pela i arahkheh choroba mah ihnü ta, chonü ila künyangse kire ko ihnü, ata, mülita ta khete ihnü nohlüm kyo, ihnü künyangnü kehche, ihnü preparation tsü, hita royache ko, hütsü chocho khakyo dikehchoro tsü, i yangla i apala ko chingba ba kehcho hita sü mütsa, tanye yangla ko preparation tsü youth sü dikeh le ta thsaya, i 2013 ka NPSC pass thsache. Hütsü pass thsa i, hal i Kohima nü ta, i yo term tsü müchi i kang term mütham nü, i exam pass thsa i pehchoba, i yo post i Kohima ngucho tsü Kohima nü ta tsibeche. Hütsü roh-i sü, Tsingrangba ihnü longdire amüwa ta nguba tsü, Tsingrangba-nü ta abi dikehcho la, tsü dikeh nye mah, choti choro, mütsa dikehba ngu ko le, tanye langnü ihnü chonü ihnü künyangnü dikehba lanü, amüwanung ngucho mah abinü longdire. Hütsünü community khütoi ya ita shiplong ro ihnü thsachinyiba tsü. Ihsa lang papa la, nührü khyang yang papa ti la, ihsa ya apar yang thsanye. Nguchiba papa papa nyümkeh chonung ningko le, ta burden ro mi talap. Nü khyang amüwa chüro ba ko, ihsa nü lang, amüwa tsü ako be tu rang choti choro, khyang papa la ro. Iyo amüwa ta tsü thsako, Hütsü du mah, hütsü du mah ba amüwa imi nü la, akung la nü amüwa nung yare. Hütsü roh-i ihsanü Tsingrangba dikehba la müsichonü. Ihsa langnürü ihsa youth pastor tinü tuyorünü. Hütsüri la müsichonü nyinü dikehro khangla ihsa müwanung akung la ngunung-e konü tsü. Ihnü alongdem la re ko tsü roh-i ihsa tsüla nü emphasize thsanü thali yore. Ihsa Tsingrangba müdheba, dikehba, ihsa Tsingrangba müdhe khangla amüwanung ngunung. Ko nyitsarü kang thsachonü ihsa, anüla sungzehchonü adrongbi ihsa, ipu akang nyesüla ihsa, Tsingrangba nü chotsiba ro bibire. Tanye lang mütsaba tsü dikehcho ahi, dikehcho yo aparü langcheh, aparü nü mi kha, khali shaliba ro mi nü, tsü suro mi mütore. Yutsila chatsi de aparü khode dikehcho ahi ro lümcheh. Mah ihsa pamya de tsuyubarü nü tsuyu de ihsa aparü nü mithali realize ha ro liba. Hütsüro amüwanung adrong lang la nguba ihsa de tsünü dikehba la. Papa papa part, papa papa throcheh nyesüla müsichonü dikeh. Hütsüla amüwanung linung nü. Nührünü akünyang yucho, yunung da bekhyah choko, hütsü sha lage nü, da thsachi nü, yo experiences akyo yo nü da yore, hiba thsati khunü ihsa hila, kunuti, kuturüti nye khütoi shibülung liro, ihsa apüm püm müwanung thsasong khunü, da changka chi masong. Apüm